Ӕстдӕсӕм кафизмӕ Псалтирӕй. Скувӕм Хуыцаумӕ. Фыды ӕмӕ Фырты ӕмӕ Сыгъдӕг Уды номыл. Аммен. Хуыцау хӕрзгӕнӕг у мӕнӕн тӕригъӕдджынӕн. Хицау Йесо Чырысти, Хуыцауы Фырт, дӕ сыгъдӕг Мады ӕмӕ ӕппӕт сыгъдӕджыты куывдтӕй нын тӕригъӕд бакӕн. Аммен. Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау, табу дӕуӕн. Уӕларвон паддзах, рӕвдауӕг, ӕцӕгдзинады уд, алы ран уӕвӕг ӕмӕ ӕппӕтдзаггӕнӕг, хӕсты хӕзнадон ӕмӕ царддӕттӕг, ӕрцу ӕмӕ нӕ мидӕг ӕрцӕр, ӕмӕ нӕ ссыгъдӕг кӕ алы ӕвзӕрдзинадӕй, ӕмӕ нын фервӕзын кӕн нӕ удты, хорзгӕнӕг. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон, тӕригъӕд нын бакӕн. Хицау, сыгъдӕг кӕн нӕ тӕригъӕдтӕ, барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг, басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕ не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд, уӕларв куыд у, зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныппар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ, ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй. Мӕ хъыджы заман сдзырдтон Хуыцаумӕ, ӕмӕ уый фехъуыста мӕн. Загътон: О Дунедарӕг, фервӕзын мӕ кӕн, мӕнг чи дзуры ӕмӕ фӕлитой ӕвзаг кӕмӕн ис, уыдонӕй. Дӕуӕн та фӕлитой ӕвзаг цы бафиддзӕн, уый, ӕмӕ дын цы фидӕн ӕрхӕсдзӕн? Хӕстоны цыргъ фаттӕ ӕмӕ ӕрсыты судзгӕ цӕхӕртӕ. Додойаг дӕн, Мешехы кӕй цӕрын, Кедары цатырты хсӕн мӕ бонтӕ кӕй ӕрвитын, уый тыххӕй. Ӕгӕр бирӕ фӕцардтӕн, фарн ӕнӕуынон кӕмӕн у, уыдонимӕ. Ӕз фарнагурӕг дӕн, фӕлӕ куыддӕр сдзурын, афтӕ уыдон хӕсты ввонг свӕййынц. Мӕ цӕстӕнгас систон хӕхтӕм, кӕцӕй мӕм ӕрцӕудзӕн ӕххуыс, арв ӕмӕ зӕхх сфӕлдисӕг Хуыцауӕй мӕм ӕрцӕуы ӕххуыс. Дӕ къах дын фӕцудын нӕ бауадздзӕни, дӕ хъахъхъӕнӕг фынӕй нӕ кӕны, бӕлвырд, йӕ цӕстыл хуыссӕг нӕ хӕцы, нӕ фынӕй кӕны Израилы хъахъхъӕнӕг. Дунедарӕг дӕ хъахъхъӕнӕг у, Хуыцау дӕ аууондарӕг у дӕ рахиз фарс. Бонӕй дӕ хур нӕ ныццӕвдзӕн, ӕхсӕвыгон та мӕй. Хуыцау дӕ бахиздзӕн алы фыдбылызӕй дӕр, бахиздзӕн дӕ уд. Хуыцау дын хъахъхъӕндзӕн дӕ ацыд ӕмӕ де рбацыд нырӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ мыггагмӕ дӕр. Мӕ цинӕн кӕрон нал уыди, цом Хуыцауы хӕдзармӕ мын куы загътой, уӕд. Ӕмӕ мӕнӕ Иерусалим, дӕ къулдуары цурмӕ ӕрбавӕрдтам нӕ къах. Иерусалимы сахар арӕзт ӕрцыд иугонд ӕмӕ ӕмхӕстӕй, ӕмӕ уырдӕм ссӕуынц адӕмы мыггӕгтӕ, Израилы мыггӕгтӕ, Израилы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Дунедарӕгӕн кад кӕнынмӕ. Уым ӕвӕрд сты тӕрхоны бадӕнтӕ, Давиды хӕдзарвӕндаджы цытджын бадӕнтӕ. Курут ӕнцойад Иерусалимӕн, дӕу чи уарзы, уыдон фӕрнджын уӕд, фарн уӕд дӕ фидӕртты, ӕдасдзинад дӕ мӕсгуыты. Ме фсымӕрты ӕмӕ хионты сӕраппонд зӕгъын ӕз, фарн дӕм уӕд. Дунедарӕджы, нӕ Хуыцауы хӕдзары сӕраппонд, мӕ зӕрдӕйы бӕллиц, дӕ фӕрныгад. Мӕ цӕстӕнгас дӕумӕ сисын, уӕлӕрвты цӕрӕг. Цагъартӕ сӕ хицӕутты къухмӕ куыд кӕсынц, цагъар сылгоймаг йӕ ус хицауы къухмӕ куыд кӕсы, афтӕ нӕ каст дӕр Дунедарӕг Хуыцаумӕ у, цалынмӕ нӕм йӕ хорзӕх равдиса, уӕдмӕ. Батӕригъӕд нын кӕн, Дунедарӕг, батӕригъӕд нын кӕн, уымӕн ӕмӕ ӕгӕр бавзӕрста мыгат, ӕгӕр бавзӕрста нӕ уд хъалтӕй ӕфхӕрд, сӕрыстыртӕй ӕгад. Хуыцау немӕ куы нӕ уыдаид, Израиль зӕгъӕд йӕхӕдӕг, Дунедарӕг немӕ куы нӕ уыдаид, адӕм нӕ ныхмӕ куы сыстадысты, уӕд нӕ удӕгасӕй аныхъуырдтаиккой сӕ судзгӕ фыдӕхӕй. Фӕдӕлдон уыдаиккам, дӕттӕ цыдаиккой нӕ сӕрты, нӕ сӕрты донивылӕнтӕ цыдаиккой. Арфӕгонд уӕд Дунедарӕг, мах уыдон дӕндӕгты амӕттаг чи нӕ фӕкодта. Нӕ уд маргъау фервӕзт цъиуахсджыты хызӕй. Хыз атындӕуыд ӕмӕ фервӕзтыстӕм. Дунедарӕджы номӕй нӕм ӕрцӕуы ӕххуыс арв ӕмӕ зӕхх сфӕлдисӕгӕй. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй мыггагмӕ. Аммен. Хуыцауыл ӕууӕнджытӕ Сионы хохы хуызӕн сты. Уый нӕ фӕцуддзӕн, лӕудзӕни мыггагмӕ. Иерусалимы алыварс хӕхтӕ куыд лӕууынц, афтӕ Дунедарӕг дӕр йӕ адӕмы алыварс лӕууы нырӕй ӕмӕ мыггагмӕ. Уымӕ гӕсгӕ рӕстгӕнджыты хъысмӕты сӕргъыл бирӕ нӕ баззайдзӕн фыдлӕгты барлӕдзӕг, цӕмӕй рӕстгӕнджытӕн сӕ къух ма фӕтаса фыдмимӕ. Дӕ хӕстӕ ратт, Хуыцау, хӕрзгӕнджытӕн ӕмӕ рӕстзӕрдӕтӕн, фӕлӕ зылын фӕндагыл чи ныллӕууыди, уыдон фыдгӕнджытимӕ фесӕфдзӕни Хуыцау. Фӕрнджын уӕд Израиль. Хуыцау Сионы уацарӕй куы ракодта, уӕд цыма уыдӕттӕ фыны уыдтам. Уӕд нӕ цины уынӕрӕн кӕрон нал уыди, ӕвзаг нӕ фӕллад зарынӕй. Уӕд адӕмтӕ дзырдтой, Хуыцау уыцы адӕмӕн диссаджы хъуыддӕгтӕ скодта. Ӕцӕгӕйдӕр, Дунедарӕг махӕн диссаджы хъуыддӕгтӕ скодта, ӕмӕ куыд цин кодтам мах. Раздӕх, Хуыцау, нӕ адӕмы уацарӕй, донивылӕнтӕ Негевы хусмӕ куыд раздӕхынц, афтӕ. Цӕссыг калгӕ чи тауы, уыдон цинӕй райгӕ кӕрддзысты. Хуыммӕ чи рацӕуы ӕмӕ йӕ тауинаг кӕугӕйӕ чи фӕхӕссы, уый цинӕй райгӕйӕ ӕрбаздӕхдзӕни, йӕ куыристӕ хӕсгӕйӕ. Хуыцау куы нӕ снывӕндта хӕдзар, уӕд дзӕгъӕлы у аразджыты фыдӕбон. Дунедарӕг куы нӕ бахъахъхъӕна сахар, уӕд дзӕгъӕлы лӕууынц цырддзастӕй йӕ хъахъхъӕнджытӕ. Дзӕгъӕлы сыстут сӕумӕйӕ, бадут ӕнафонмӕ, хӕрут уӕ тухӕйнаджы къӕбӕр. Хуыцау кӕй уарзы, уыдоныл ауды, фынӕй куы вӕййынц, уӕддӕр. Хуыцау кӕй дӕтты, мӕнӕ уыцы бынтӕ, фырттӕ, хъӕбултӕ хӕрзиуӕг Дунедарӕгӕй. Хъӕбатыры къухы фаттӕ куыд сты, афтӕ сты фырттӕ дӕр се рыгонӕй. Тӕхудиаг у уыцы адӕймаг, уыдонӕй йӕ фатдон чи байдзаг кодта. Сахары кулдуармӕ йӕ ныхмӕлӕуджытимӕ быцӕу ныхасы нӕ фегад уыдзӕн. Тӕхудиаг у уыцы адӕймаг, Хуыцауы тас кӕмӕ ис ӕмӕ уый фӕндӕгтыл чи цӕуы. Ӕхцон дын уыдзысты дӕ цӕнгты фӕллӕйттӕ, тӕхудиаг ӕмӕ фӕрджын уыдзынӕ. Дӕ хӕдзары ӕфсин уыдзӕн дыргъджын сӕнӕфсиры бӕласау. Дӕ фырттӕ дӕ фынгты алыварс уыдзысты зети бӕласы ӕвзартау. Афтӕ арфӕгонд уыдзӕни, Хуыцауы тас кӕмӕ ис, уыцы адӕймаг. Хуыцау дын арфӕ рарвитӕд Сионӕй, ӕмӕ де ппӕт цӕрӕнбонты Иерусалимы фарн уӕд дӕ цӕсты раз, ӕмӕ фендзынӕ дӕ фыртты фыртты. Фӕрнджын уӕд Израиль! Ме взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ мӕн куыд тынг ӕфхӕрдтой, зӕгъӕд Израиль. Ме взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ мӕн тынг ӕфхӕрдтой, фӕлӕ мыл нӕ фӕтых сты. Мӕ рагъыл хуым кодтой хуымкӕнджытӕ, ауагътой-иу ыл даргъ ауӕдзтӕ, фӕлӕ Дунедарӕг ӕнӕхӕрам у. Арӕдывта фыдлӕгты рӕхыстӕ, фегад уӕд ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхӕнт Сионӕн йӕ фыдгултӕ. Уыдон уӕд, уӕлхӕдзӕртты чи нӕма сарӕзти, афтӕмӕй чи бахус, хуымгӕрдӕг йӕ къух кӕмӕй нӕ байдзаг кӕндзӕн, къуырисбӕттӕг йӕ арм ахӕм кӕрдӕгау. Ӕмӕ йӕ фӕрсты цӕвджытӕ макуы зӕгъӕнт, уыдоныл Хуыцауы арфӕ ис, арфӕ уын кӕнӕм Хуыцауы номӕй. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мӕ зӕрдӕйы арфӕй дӕм дзыназын, о Дунедарӕг, мӕ Хицау Хуыцау, фехъус мӕ хъӕлӕс, лӕмбынӕг байхъус мӕ лӕгъстӕмӕ, бацауд мыл. Ды алы тӕригъӕд дӕр куы фиппайай, мӕ паддзах, уӕд чи бафӕраздзӕн? Фӕлӕ ды хатыргӕнӕг дӕ, ӕмӕ дӕ уый тыххӕй ӕргъуц кӕнынц. Хуыцауыл дарын мӕ зӕрдӕ, уымӕ у ме скаст, ныфсджын дӕн йӕ ныхасӕй. Боны ӕрцыдмӕ хъахъхъӕнӕг куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уымӕй мӕ уд Хуыцаумӕ тынгдӕр бӕллы, уымӕй тынгдӕр. Израиль, дӕ зӕрдӕ дар Дунедарӕгыл, уымӕн ӕмӕ Дунедарӕг уарзӕгой у. Уымӕ ис ӕгӕрон ирвӕзынгӕнӕг тых. Ӕмӕ уый фервӕзын кӕндзӕн Израилы йе ппӕт тӕригъӕдтӕй. Мӕ зӕрдӕ ӕнӕрвӕссон нал у, мӕ сӕр бӕрзӕндты нӕ хӕссын. Нӕ тырнын стырадмӕ ӕмӕ ӕнӕбахӕсгӕ цы у, уымӕ. Фӕлӕ ӕз ӕрсабыр ӕмӕ рынцайын кодтон мӕ уды, мады риуӕй иртӕст сывӕллонау йӕ мады хъӕбысы, мады риуӕй иртӕст сывӕллонау, мӕ уд дӕр мӕ мидӕг ӕрынцад. О Израиль, дӕ зӕрдӕ дар Дунедарӕгыл нырӕй ӕмӕ мыггагмӕ дӕр. О Хуыцау, ӕрымыс Давиды ӕмӕ кӕй бавзӕрста йе ппӕт уыцы хъизӕмӕрттӕ. Куыд сомы кодта уый Дунедарӕгӕн, дзырд куыд лӕвӕрдта Иаковы ӕппӕтхъомыс Хуыцауӕн. Нӕ бацӕудзынӕн мӕ хӕдзары агъуыстмӕ, нӕ ӕрынцайдзынӕн мӕ сынтӕгыл, Мӕ цӕстытӕ не рцъыд кӕндзынӕн, мӕ уӕлтъыфылты фынӕй нӕ бауадздзынӕн, цалынмӕ Дунедарӕгӕн бынат, Иаковы ӕппӕтхъомыс Хуыцауӕн цӕрӕнуат не ссарон, уӕдмӕ. Мах фехъуыстам фидыды чырыны тыххӕй Ефрафы, ссардтам ӕй Иаримы быдырты. Фӕцӕуӕм йӕ цӕрӕн бынатмӕ, ӕрзоныг кӕнӕм йӕ къӕхтӕ ӕрывӕрӕны цур. О Дунедарӕг, рацу де нцойы бынатмӕ. Ды ӕмӕ дӕ хъомыс кӕм ис, уыцы фидыды чырын дӕр демӕ. Дӕ сауджынтӕ сӕхи сфӕлындзӕнт рӕстадӕй, дӕ сыгъдӕджытӕ зарӕнт цингӕнгӕ. Дӕ цагъар Давиды сӕраппонд де взӕрсты цӕсгом ма фӕиппӕрд кӕн дӕхицӕй. Хуыцау сомы кодта Давидӕн, ӕмӕ уый йӕ сомы никуы басӕтдзӕн. Дӕ байзӕддӕгты сбадын кӕндзынӕн дӕ паддзахы бадӕны. Дӕ фырттӕ мӕ фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ куы цӕрой, ӕмӕ сӕ ӕз цы гъдӕуттыл сахуыр кодтон, уыдоныл куы хӕцой, уӕд уыдоны фырттӕ дӕр мыггагмӕ баддзысты дӕ паддзахы бадӕны. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау Сион сывзӕрста, уый бафӕндыди йӕхицӕн дзы цӕрӕнбынат скӕнын, ӕмӕ загъта: Уый у ме нцойы бынат мыггагӕй-мыггагмӕ, уым ӕрцӕрдзынӕн, уымӕн ӕмӕ мын уый ӕхцон у. Арфӕ ракӕндзынӕн йӕ хойраджы бӕркадыл, бафсаддзынӕн дзулӕй йӕ мӕгуырты, йӕ сауджынтыл скӕндзынӕн ирвӕзындзинады фӕлыст, йӕ сыгъдӕджытӕ цинӕй райдзысты. Уым стыхджын кӕндзынӕн Давиды, уым ме взӕрстӕн йӕ рухсгӕнӕн ӕрмынӕг нӕ бауадздзӕн. Йе знӕгтыл ын скӕндзынӕн худинаджы фӕлыст, йӕ сӕрыл та тӕмӕнтӕ калдзӕн кады худ. Куыд хорз ӕмӕ куыд ӕхсызгон у ӕфсымӕртӕн фидыдӕй иумӕ цӕрын. Уый у сӕрыл хӕрздӕф зетийау, цӕсгомы хилтыл чи тӕдзы, Аароны цӕсгомы хилтӕй йӕ дарӕсы кӕрӕттӕм чи тӕдзы. Уый у Ермоны ӕртӕхау. Сионы хӕхтӕм чи рцӕуы, уымӕн, ӕмӕ Дунедарӕг уым балӕвар кодта йӕ арфӕ ӕмӕ цард мыггагмӕ. Цӕй, уӕдӕ кад кӕнут Дунедарӕгӕн йӕ цагъартӕ, ӕхсӕвыгӕтты Хуыцауы хӕдзары чи лӕггад кӕны, уыдон. Уӕ къухтӕ сдарут рухс кувӕндоны ӕмӕ скад кӕнут Дунедарӕгӕн. Арф ӕмӕ зӕхх сфӕлдисӕг Хуыцау дын арфӕ ракӕнӕд Сионӕй. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйа, аллилуйа, аллилуйа! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйа, аллилуйа, аллилуйа! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйа, аллилуйа, аллилуйа! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг! Тӕригъӕд нын бакӕн, Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг! Тӕригъӕд нын бакӕн, Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг! Тӕригъӕд нын бакӕн, Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон тӕригъӕд нын бакӕн, Хицау, сыгъдӕг кӕнӕ тӕригъӕдтӕ, барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ, сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕн не фӕнӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд уӕларв куыд у зӕххыл дӕр афтӕ. Нӕ уоны ныл дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныппар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй.